Thiampute Lekhabu, bung 25. A thupi: Sabbath chawl kum. Chang 1. Sinai tâng ah Lalpa chun Mosi kiang in, Chang 2. Israelte kiang ah zia gual hin gen in, a tia: Gam ka piak ding chu la hung tun phat ua leh, gam in Lalpa â dingin chawl kum a nei sek ding ahi. Chang 3. Kum guk lo ah thaiching in la tin uh, kum guk sung grep huan thawha in la tiu in, a gate chu la lâkkhawm ding uh ahi. Chang 4. Ahi'n, a kum sagina chu gam â ding ah Sabbath kum ahi ziak in, Lalpa Sabbath kum hi'n a, la lo ua thaichi la chin lo ding uh ahi. La grep huan uh le la thawha diak lo ding uh ahi. Chang 5. A likekte chu la lâk lo ding uh ahi. La thawha lo uh grep chule la lâk lo ding uh ahi. Gam â ding ah Sabbath kum hi ding ahi. Chang 6. Gam sung â ding ah Sabbath chawl kum hun sung ah chun, nanghaw leh la suak pawsal leh numeite, la migoite leh la kiang ua um gamdang mite â ding leh, Chang 7. La ganhonte leh la gam ua gamsa um zosiate, chuleh a gam gate zosia chu la nêk ding uh ahi, a tia. Thupi: Jubili kum. Chang 8. Kum sagi ngen sagi vei sim to unla, kum 49 hung tung intin, Chang 9. A tha sagina a ni 10 tin ni, tatna ni ah chun pengkul ngai tak in mût inla tin, chuleh, la gam sung pumpiu ah le pengkul la va mûtsak ding ahi. Chang 10. A kum 50na chu chang inla tin uh, gam sung ah chêng zosia â ding ah zalenna la puan ding uh ahi. Zia chu nang uh â ding ah Jubili hi'ntin, mitin a thil nei zosiau le kit inla tiu in, mitin a in lam chiat un la sawl kit ding uh ahi. Chang 11. Zia kum 50na chu nang uh â dingin Jubili hi'n a, thaichi la chin lo ding, ât le la ât lo ding uh, a likekte le la lâk diak lo ding, la grep likekteu ga le la lâk lo ding uh ahi. Chang 12. Jubili ahi ngal a, nang uh â dingin a zek thiangtho hi ding ahi. La lo ua piang bep chu la nêk ding uh ahi. Chang 13. Zia Jubili kum ah hin mitin a thil neiteu la le kit chiat ding uh ahi. Chang 14. La invengteu kiang ah la zok thil himhim a hem, la invengteu khut ah la chawk thil himhim unle la kilep bawl lo ding uh ahi. Chang 15. Jubili nung ah kum um ding jat dungzui in la invengte lo mun chawn la tin, a ga chu a kum dungzui ah hisap in a zok ding ahi. Chang 16. A kum tam dungzui in a man tamsak inla tin, a kum tawm dungzui in a man la kiamsak ding ahi. A kum jat dungzui in a ga chu zok ding ahi ngal a. Chang 17. Kilep bawl tua kiu inla, la Pathian uh la lau ding uh ahi. Keima hi Lalpa la Pathian uh ka hi ngal a. Chang 18. Ka thuguatte hi bawl unla, ka dan thupiakte le vop in la zui ding uh ahi, gam sung ah bit tak ah la um zing theina ding un. Chang 19. Gam chun a ga sua intin, va tak in nen la tin uh, bit tak in um ding la hiu. Chang 20. A kum sagina hun sung ah bangma chinglo leh la khawmlo ah um ziang ding chu, bang ne leh dawn ah um ding i hi tam, ti la um khâk uh chun, Chang 21. A kum gukna hun sung ah khan maljawlna thupi tak hun piang ka tin; tichun, kum thum sung hial la nêkkhop ding un ga hun piansak ding ka hi. Chang 22. Chuleh, a kum giatna thai la chin phat unle, bului chu ne nalai in la tin uh; a kum kuana ga thak a tun hun tiang in bului chu ne nalai ding la hiu. Chang 23. Gam chu kum sawt â dingin la zokdaw himhim lo ding uh ahi; gam chu kei â ahi ngal a; nanghaw hi kei â ding ah mikhual leh lo bawl mai mai la hi ngal un. Chang 24. La gam chan zosia chu a gam neitu ma ma'n a tat kit thei ding ahi ti la het zing ding uh ahi. Thupi: Gochan tat kitna dan. Chang 25. La suapi hung genthei in, a go thil khenkhat zuakdok taleh, a chanau kinaipi khat hung in, a suapi'n a zoksa chu a hung tatdaw kit ding ahi. Chang 26. A go thil tatdaw piak thei ding mi a neilo chun, a hung khawsak thei deu phat leh ama'n a kitat kit thei ding ahi. Chang 27. Zia nung ah chun, a zokna kum sim intin, a zoknapa kiang in a man khêl ah a piak belap ding ah kilawm a sak zat chu piak belap intin, a thil nei chu a chan kit ding ahi. Chang 28. Himaleh, a tat kit theilo chun, Jubili kum tiang in a chawpa khut in um ta'n a, Jubili kum a tun phat leh a neipa kiang in pedok kit intin, a neipa ma ma a chan kit ding ahi. Chang 29. Chuleh, kuale khawpi kulbâng nei sung ah a in a zok chun, a zok nung ah kum khat sung in tan kit thei in a, tat kit theina ding hun chu kum khat sung ahi ngal a. Chang 30. Kum khat sung ah a tat kit zaw lo chun, khawpi kul nei sung ah in chu a chawpa'n a suante khang tiang in a chang den ta'n a, Jubili kum inle a piakdaw kit tâk lo ding ahi. Chang 31. Ahi'nla, kulbâng neilo khawneu ah inte chu thingtâng gam gual ah simkhawm hi'ntin, tat kit thei hi'n a; chun, Jubili kum phat leh a piakdaw kit ding ahi. Chang 32. Ahi'n, Levite chênna khawpi taphot chu amau in a nop hun hun un tan kit thei in au. Chang 33. Mi kua'nle Levite khawpi sung ah in zok a chawk chu a hung tat kit tâk lo inle, Jubili kum phat leh a piak kit tei tei ding ahi. Zia khawpite chu Israelte lak ah kipat Levite gochan ahi ngal a. Chang 34. Ahi'n, a khawpi dai kiang ah lote chu zuakdok thei pua'n au; kumkhua a gochan uh ahi ngal a. Chang 34. Ahi'n, a khawpi dai kiang ah lote chu zuakdok thei pua'n au; kumkhua a gochan uh ahi ngal a. Chang 35. La suapipa a genthei ah, la lak ua a khawsak maw chun la kaitua ding uh ahi; mikhual gual in la kaitua ding uh ahi. Chang 36. Ama ah kipat a pung la kinla, ama ah kipat lawkna le hawl diak kin; la Pathian uh lau zaw un, la suapiu la kiang ua a khawsak theina dingin. Chang 37. A pung dingin la dangka a kiang in la piak ding ahi puai; a lawk dingin la bu la thung lâksak ding ahi diak puai. Chang 38. Keima hi Lalpa la Pathian uh ka hi theina ding ah, Aigupta gam ah kipat hun puidokpa, Kanaan gam hun pepa chu ka hi ngal a. Chang 39. La suapi la kiang ah chêng a hung genthei ah, la kiang ah a hung kizok chun, suak gual ah la bawl lo ding ahi. Chang 40. Ahi'nla, goithaw a hem, kilaw a hem gual in la kiang ah a um ding ahi; Jubili kum tiang in la na sêm hen. Chang 41. Zia nung chuleh ama tawh, a chate tawh, nangma ah kipat in a pawt ding uh ahi; a inkuante kiang in la kile kitsak ding ahi; tichun, a pu leh pate gomun lam in a kile kit ding uh ahi. Chang 42. Amau chu keima suak hi ding ah, Aigupta gam ah kipat ka puidaw ahi ngal un; suak gual ah zok mang lo ding ahi. Chang 43. A chung ua nunse tak ah thu la neilo ding ahi; la Pathian la lau ding ahi. Chang 44. Suakpa leh suaknu ding chu la chênna gam tuam ah mite lak ah kipat hin la kichawk ding uh ahi zaw ngal a. Chang 45. La gam sung ua gamdang mi chêngdente lak leh la gam ua piangte lak ah kipat in la suak ding uh chaw thei inla tin uh; zia gual ah la kichawkteu chu nang uh â hi den ta'n au. Chang 46. Amau chu la nung ua la chateu go dinginle la lâk thei uh ahiu; go in a lua den ding uh ahiu. Amau chu kumkhua'n la suak uh hi'n au; ahi'nla, la suapiu Israel mite chu nunse tak in thu la neikhum lo ding uh ahi. Thupi: Suapi genthei tatdawna. Chang 47. Nanghaw ziakin gamdang mi a hem, mikhual a hem chu hung hausa ta henla, la suapiu la kiang ua chêngte chu hung genthei tau henla, la kiang ua gamdang mi a hem, mikhual a hem kiang ah chun va kizuak in, gamdang mi inkuan ah chun pûklût taleh, Chang 48. Ama a va kizok nung ah chun tatdaw thei hi'ntin, a inkuanpite lak ah khat in a tatdaw ding ahi. Chang 49. A paneu ahiloleh a paneu chapa'n tandok thei in a, ahiloleh ama chanau kinaipi himhim in tan thei in a; chuleh, ama leh ama le kitan zo ding ahi chun kitan thei in a. Chang 50. Ama tawh a chawpa'n ama a kizok ah kipat Jubili hun kit ding tiang ah hisap ding uh ahi. Ama tatdawna ding man chu zia hun saudan ah chu a bithiak ding uh ahi. Ama chawpa kiang ah a um sung kha sum thalaw ah um gual ah ngai hi'n a. Chang 51. A um nâk lai ding kum tam in a vât nâk lai chun, a kitatna man ding chu tam mai ding ahi. Chang 52. A um kum chu a tawm ah Jubili kum tinglo ahi chun, ama tawh a sum chu kum dungzui in tatna man chu a piak kit ding ahi. Chang 53. Ama chu kum sin ah suak kilaw gual in a kiang in a um ding ahi. La mitmu ah midang in a chung ah nunse tak in thu a neikhum lo ding ahi. Chang 54. Zia kumte ah hin ama chu tatdaw ahilo chun, ama tawh, a chate tawh, Jubili kum in a pawt tho tho ding uh ahi. Chang 55. Kei â dingin Israelte chu suak ahiu a, Aigupta gam ah kipat ka puidaw ka suakte chu ahiu; keima hi Lalpa la Pathian uh chu ka hi, ti'n a gen a. Thiampute Lekhabu, bung 26. A thupi: Maljawlna Dan. Chang 1. Thing leh suang leh thildang milim siam kawm leh dawikhuam la kisiam lo ding uh ahi; Zia tawhbang milimte chu la ho lo himhim ding uh ahi. Keima hi Lalpa la Pathian uh ka hi ngal a. Chang 2. Ka Sabbath nite la chan ua, ka mun thiangtho la za ding uh ahi. Keima hi Lalpa chu ka hi. Chang 3. Ka dan bawlte la zui ua, ka thupiakte vop ah la zui uh chun, Chang 4. A hun tak in gotui hun piang ka tin, gam in a ga sua intin, lo ah thingte'n le a gau sua ding ahiu. Chang 5. La bu vok hun uh grep law hun in lap intin, la grep lawnau in a chi the kit hun tiang hun lap kit in a, la vaithum uh va tak in hnen la tin uh, la gam sung ua bit tak in chêng inlau. Chang 6. Chuleh, gam sung muanna piang ka tin, lum hiat hiat in la tin uh, kuama'n hun sulau pua'n au. Gam sung ah kipat in gamsa gilote del mang ing ka tin, la gam un chemjam kilek diak pua'n a. Chang 7. La mêlmateu del in la tiu in, la âng ua chemjam in pûk in au. Chang 8. Mi panga'n 100 del in la tin uh, la lak ua 100 in 10000 nawzâk ding la hiu. La mêlmateu la chemjam un pûk in au. Chang 9. Ka doisakna'n hun entha zing ing ka tin, ga tam tak sua ah hun siam in, nasa tak in hun hi pung ding ka hi. Chuleh, la kiang ua ka thuthung hi det ding ka hi. Chang 10. Bului sawt pipi kikoikhawmte nen la tin uh, bu thak koina dingin buluite chu sungdok hial ding la hiu. Chang 11. La lak un chêng ing ka tin, hun kihei mangsan ta pua'ng ka. Chang 12. La lak un chêng ing ka tin, la Pathian uh hi ta'ng ka tin, nang uh le ka mite hi ta'n lau. Chang 13. Keima hi Lalpa la Pathian uh, a suak ua um kit talo ding ah, Aigupta gam ah kipat hun puidokpa chu ka hi. La ngawngkolteu hi bong ah, jâng tak ah hun chiasakpa chu ka hi. Thupi: Thumanglote gawtna dingte. Chang 14. Himaleh, ka thu la ngailo ua, zia ka thupiak zosiate hi la zui lo ua a hem? Chang 15. Ka dan bawlte musit ah, ka dante la ningtel ua, ka thupiak zosia bawl lo ah, la bawsiat uh chun, Chang 16. Ken le la chung un zia gual hin hun bawl ding ka hi. La chung un thil lau um hung tung intin, sukdam kit theilo natna leh luchang natna, la mit hi thum ding leh la hinnau chawpkang ding, hi vei hun lensak ding ka hi. La thaichiteu la mêlmateu in nêkzaw piak ding ahiu. Chang 17. Nang uh do dingin ka mai le hei ing ka tin, la mêlmateu thagam in hung um inlau. La mêlmateu in la chung un vaihawm intiu in, kuama del lo inle jam inlau. Chang 18. Zia gual tiang ahile ka thu la ngai diak lo ua leh, la gitlonau chu a le sagi'n hun thuk ding ka hi. Chang 19. La kisuanpiu la thil hi theinau hi siang ka tin, nang uh â dingin van chu thîk gual in tâksak ing ka tin, lei chule sum-eng gual in châksak ding ka hi. Chang 20. La hâtnau a thawn in sêng inla tin uh, la loteu in ga sua pua'n tin, gam ah thingte'n le ga sua diak pua'n au. Chang 21. Ka doilo gual ah la um zing ua, ka thu la ngailo uh chun, la gitlonau chu a le sagi'n hun thuk ding ka hi. Chang 22. Gamsa hângte hun sawl ing ka tin, la lak ua la chateu hun tokmang in, la ganchateu hun ne zo in, nang uh hun hi kiam intin, la lamlianteu le nutsia hung hi ta'n a. Chang 23. Zia gual ah gawtnate ziak ahi, keima lam hun nga diak lo ah la huhel zing uh chun. Chang 24. Ken le nang uh hun do zing ing ka tin, la gitlonau chu a le sagi'n, keima ngei ngei in hun thuk ding ka hi. Chang 25. Ka thuthung phuba lâkna dingin la chung un chemjam hun lensak ing ka tin, la khawpi sung ua bitna hawl ah la taikhawm phat ua leh le, la lak un hipi hun lensak ing ka tin. Chuleh, la mêlmateu khut ah piak in um ding la hiu. Chang 26. La bu inteu ka suksiat phat leh, numei 10 in thuk pakhat ah vaithum kangkhawm thei ta'n tin uh. Te chiat chiat in la vaithum ding uh hun pe ta'n tin uh. Zia chu ne zo inla tin uh, va in tai diak pua'n lau. Chang 27. Hiti zozai ziak ah hin, ka thu ngai diak lo ah, ka tilo dan dan ah la kihei tei tei nâk lai uh chun. Chang 28. Lungna tak in nang uh lang in um zing ing ka tin, la gitlonau a le sagi'n hun thuk ding ka hi. Chang 29. La chapateu leh la chanuteu sa hun ne ding la hiu. Chang 30. La thawimualteu khenchim ing ka tin, la gimtui maichâmte uh le hi chim ding ka hi. La luangteu chule la milimteu chung in siavuam ding ka hi. Ziaphat chuleh hun kidak ta'ng ka. Chang 31. La khawpiteu giauchang in siam ing ka tin, la mun thiangteu le munthip chansak ing ka tin, la gimtuiteu le a la hip ta pua'ng ka. Chang 32. La gam uh hi se dim dem ing ka tin, zia tak ah chêng ding ah hung la mêlmateu nasan in lamdang sa nau. Chang 33. Chuleh, namtin lak ah hun thezâk ing ka tin, la nung uh chemjam in hun delzui pek nalai ding ka hi. La gam uh nutsia in um intin, la khawpiteu le manlo suak ta'n a. Chang 34. Chun, nang un la mêlmateu gam ah um ding ah, la gam uh la nutsia sung un, gam in Sabbath kum a la nei intin, zia sung ah chun gam chu a la chawldam ding ahi. Chang 35. Gam chu la pawtsan sung siau a la kichawldam ta'n a, nanghaw um sung in zia gual ah kichawldamna hun chu a la nei pua ngal a. Chang 36. Hing leh dam ah suakcha, a mêlmateu gam ah umte chung ah chun lungthim ah lauthawngna tunsak ing ka tin, hui in hampa a mut git mai mai le lau ah, chemjam in a del gual ah tai in, kuama'n a del lo inle kipalpai hial in tai in au. Chang 37. Kuama'n a del lo inle chemjam in a del gual ah tai in, nanghaw leh nanghaw kiphupai hial in tai inla tin uh, la mêlmateu do dingin hâtna himhim nei pua'n lau. Chang 38. Chuleh, namtin lak ah mangthai ta'n la tin uh, la mêlmateu gam in hun val zo ta'n a. Chang 38. La lak ua suakcha sunte chule nangmau gitlo ziak leh la pu la pateu gitlona ziak in, la mêlmateu gam ah chun lungthim chinchai bei in um in au. Chang 40. Himaleh, keima ei kalnateu, a pu a pateu gitlona tawh, amau gitlonate leh keima ei dodal ah ei kalnateu leh a vâkmannateu a kipuan ua. Chang 41. Ken le amau ka la do zing ah, a mêlmateu gam ah ka la puinateu, chuti nung ah le a lungthim vilviloteu a khiak niam ua, A gitlonateu ziak ah ka gawtnate a hetthiam phat ua leh. Chang 42. Ziaphat chuleh, Jakob kiang ah ka thuthung he zing ing ka tin, Isaak kiang ah ka thuthung tawh, Abraham kiang ah ka thuthungte le he zing ta'ng ka, gam hile he zing ta'ng ka. Chang 43. Ka vaihawmnate a pomlo ziak leh ka thuguatte a la huat tâk ziak ua, a sukkhialnau zosia ah kipat a kisiamphat kit sung un, gam chu nutsia ah um in, a sung ah chêngte umlo kâl in a la kichawldam ta'n a. Chang 44. Zia gual ah chun bawl in, a gâlteu gam ah va um ziang maleu, amau chu paimang theng ziang pua'ng ka tin, amau tawh ka thuthung botsia ding leh amau hi mangthai ziang dingin muda diak pua'ng ka. Keima hi Lalpa a Pathian uh ka hi ngal a. Chang 45. Himaleh, a Pathian uh hi ding ah namtinte mitmu ah Aigupta gam ah kipat ka puidaw a pu leh a pateu thuthung kha amau ka doisakna ziakin he zing ing ka. Keima hi Lalpa chu ka hi, ti'n a gen a. Chang 46. Ziate hi Sinai tâng ah Mosi kiang ah Israelte â ding ah Lalpa'n amau tawh a kikâl ua dante, thuguatte leh thuthung a siamte chu ahi. Thiampute Lekhabu, bung 27. A thupi: Lalpa kiang ah thilpiak dan. Chang 1. Lalpa chun Mosi kiang in, Chang 2, Israelte kiang ah, Zia gual hin gen in, a ti'n: Mi khat in kitiamna chuam a bawl phat leh, a kitiamna tawh kiguan chu Lalpa â ding ah la sak zat dungzui hi'ntin. Chang 3. La bi thiak ding dan chu, pawsal kum 20 ah kipat kum 60 kikâlte chu, mun thiangtho ah sekel dungzui in dangka sekel 50 hi hen la. Chang 4. Numei ahileh sekel 30 hisak in. Chang 5. Kum 5 kipat kum 20 tiang kikâl mi, pawsal ahileh sekel 20 bituk inla, numei ahileh sekel 10 la bituk ding ahi. Chang 6. Tha 1 ah kipat kum 5 kikâl ah upa pawsal chu dangka sekel 5 hi'ntin, numei chu dangka sekel 3 la hisak ding ahi. Chang 7. Kum 60 ah kipat a chunglam chu pawsal ahileh sekel 15 hisak inla tin, numei chu sekel 10 hi'n a. Chang 8. Kuale la bituk zat pe zo lo khat a la um chun, ama chu thiampu kiang ah hun pui inla tin, thiampu'n ama â ding ah bituk bawlpiak hen, amau kitiamna dungzui ah a piak thei ding dawl uh thiampu'n bituk thak a siampiak ding ahi. Chang 9. Chun, gancha Lalpa kiang ah lat ding ah mite'n a hun choi taphot chu Lalpa ma ah a lat thiangtho ding ahi. Chang 10. Ama chun, a pha chu a phalo a hem, a phalo chu a pha a hem ah thentua lo ding ahi. Gancha a thentua ding chu a thenna tawh a paniu in a zek gêl hi ding ahiu. Chang 11. Gancha thianglo chu Lalpa â ding ah lat lo himhim ding ahi. Zia gual gancha chu thiampu piak mai ding ahi. Chang 12. Thiampu'n a pha hi'n, a phalo hileh, a man ding bithiak bawl in a, a bithiak dungzui chun a um mai ding ahi. Chang 13. Ama'n a kitat kit ding leh a man a bithiak zat, se nga sua ah se khat a belap ding ahi. Chang 14. Kuale a Lalpa â ding ah in lat thiangtho ding a ti chun, a pha hileh, a sia hileh, thiampu'n a man ding a bithiak dungzui hi mai ding ahi. Chang 15. Chuleh, a inlanpa chun a tat kit nop leh, a man bithiak jat a se nga sua ah se khat belap in chang kit thei in a. Chang 16. Kuale a gamluana mun Lalpa â ding ah a lat ding chun, a lei ah buchi kithe jat ah kipat in a man ding chu bithiak hi'n a, barli buchi homer khat chin theina mun chu dangka sekel 50 ah bithiak ding ahi. Chang 17. Chun, a lo chu Jubili kum ah kipat a man la bithiak dungzui ah a lat chun, a man la bithiak jat kha hi zing in a. Chang 18. Ahi'n, Jubili kum nung ah a lat ahi chun, a kum dungzui in a man chu sut inla tin, Jubili kum tiang in la kat jat ah kipat in hi kiam ding ahi. Chang 19. Chun, lo lantu chun a tat kit nop leh, a man bithiak jat se nga sua ah se khat belap intin, a neitu masa chu chang kit intin. Chang 20. Tan kit lo ah a lo chu midang kiang ah zok a la hi chun, tan kit thei ta pua'n a. Chang 21. Ahi'n, Jubili kum a gâlkai kit leh, lo chu Lalpa â ding ah lo thiangtho hi ta'n tin, thiampute chan ding hi ta'n a. Chang 22. Chuleh, mi khat in ama nei hilo, midang lo a la chawksa chu Lalpa â ding ah a lat chun, Chang 23. Jubili kit tiang chan ding ah a man kihun tawk chu thiampu'n sut intin, Lalpa â ding ah thil thiangtho gual in a piak ding ahi. Chang 24. Jubili kum ah chun lo chu a nei masapenpa kiang ah piak kit ding ahi. Chang 25. A man zosia chu mun thiangtho sekel dungzui ah bithiak hi'ntin, gera 20 chu sekel 1 tawh kituk ding ahi. Chang 26. Gancha a piang masapen chu Lalpa â ding ahi; kuama'n a lat lo ding ahi. Bawng hi henla, belam hitaleh, Lalpa â ahi. Chang 27. Gan thianglo ahi chun, a man bithiak dungzui ah tat ding ahi; a man se nga sua ah se khat belap in a tat kit ding ahi. A neipa'n a tat lo chun, a man bithiak dungzui ah zok ding ahi. Chang 28. Kuama'n mihing hi henla, gancha hi henla, a gam hi ziang taleh, Lalpa â ding ah a lat thiangtho chu a zuak in a tan kit thei talo ding uh ahi. Lalpa â ding ah thil kilandoksa zosia chu thil zek thiangtho pen ahi ta ngal a. Chang 29. Mihing sukmang ding ah latdaw ah umsa chu tat kit thei ahi ta puai; thalup tei tei ding ahi. Chang 30. Gam sung ah sawm ah khat zosia, lo ah thaiga hi henla, thing ah gate hitaleh, a leng in Lalpa chantum ahi; Lalpa â ding ah thil zek thiangtho ahi. Chang 31. Kuale a sawm ah khat piaksa chu a tat kit nop chun, a se nga sua ah se khat belap in tan kit thei in a. Chang 32. Huang ah vul gancha lak ah sawm ah khat ding chu ganchinna mol nuai ah lût ah, a sawmtinna pen chiat chu Lalpa â ding ah zek thiangtho ahi. Chang 33. A siat leh a phat le en sese ki henla, a thatheng ding le a bawl lo ding ahi; a then himhim ding ahi inle, a thenna tawh a then pen chu a zek gêl ahi tâk ding ziak un, tat kit thei hi talo ding ahi, ti'n a gen a. Chang 34. Ziate hi Sinai tâng ah Israelte â ding ah Lalpa'n Mosi kiang ah a thupiakte chu ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.